Hombar di gokhon di pestanta sadari on, nunga dison hami amangboru. Las rohangku, molo nangkining manortor hita, ndang boi dohot. Ala hurang gopasa ate. Pola nangkining laho istirahat huta. Alai partingkian on, ro hami hulahula. Hubereng nunga boi hundul laho manjalo hami. Amangboru, tangiang nami ma tu Debata na parjolo. Basa ma Tuhanta i. Dilehon ma di ho hamaolon ni sahat tu naposo. Olo, tulang. Lapatanna molo so boi pe ho mangula ulaonmu, alai pinomat laho mananda hami, laho mamodai angka pinomparmu sude. Sahat ma angka na uli, sahat ma na denggan di hamu dohot namborungku ate. Laos songon i ma di angka namborungku dison, laengku. Pinompar manang na angkangna manang na anggina, dohot namborungku ibotona ate. Dison ro hami na mamupus hamu, ompung bapakmuna, Marbun Lumbangaol. Ndang adong na boi tarboan hami amangboru, ito. Laho palashon rohamuna. Alai martangiang hami tu Debata, marhite haroronami tu angka hulahulam. Sian mula ni ari sahat tu angka pangalapan di pesta ni laengku on dohot ibotongku on. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka las ni roha, sahat ma pasupasu Debata di hamuna, di angka na matua, sai sahat ma tu na saur matua. I ma tutu. Di angka na baru sohot, basa Tuhanta i marsogot di partingkianna. Jadi di angka las ni roha, dilili andorna ho, maranak marboru ho, jala on ma hami angka ompungmu, marsogot gabe bona ni ari ma hami antong. Angka ompungmu ate. Parmusik nami. Gabe amang, gabe. Naeng ro hami pasahat tu angka las ni roha. Baen hami na tau. Na uli amang, na uli. Ku angkat lagu.